Просто ахча далар бен пайда ма бац. Ма йоӀ, ас юкъа снимать барди. Гуш ду-кх шуна хӀокху чохь долу хьал. Вай цхьаллиг цхьа нохчо дӀаволуьйтуш вац. Цхьаллиг цхьа а вац. Гуш ду-кх шуна коляски чохь болу нах, инвалидаш, бераш, издеваться деш, нахана тӀехь къаьхьа леладеш. Шайн ахча совдаьллехь хьадуьйла ала, хаза ахча чекхдевлла юха гӀур бу ала, бийша меттиг яц ала, квартираш яц ала, полный забитый ю ала, мел йолу меттиг. Хьадуьйла ала, цкъа далош, бархӀ, исс бер далош хьадуьйла ала. Шайн хаза нехан санна хаза а ду ала, хӀокхахь дика а ду ала. Хьовсал хӀо нахе мел хаза самукъадолуш ду тхо, хьовса. Хьовса, хьовсал. Я, вай нохчий бу шуна беге хьабаьхкинарш.